Salam alaikum warahmatullah. Jaroe 12 ateueh jeumala. Jaroe lôn 10, lôn beu dalam bong. Salam alaikum aneuk daseura. Jaroe lôn 10, lôn beu dalam bong. Salam alaikum aneuk daseura. Nan ulôn Tuan Muhammad Ridha. Asal di ulôn dari Abdia. Nyoe keuh nyang phon lôn ék u panggong, até di ulôn dab dum teurasa. Nyoe keuh nyang keuphon lôn ék u panggong, até di ulôn dab dum teurasa. Tujuan lôn ék cuman keu saboh. Tujuan lôn nyoe keu meubalagu. Lagu nyang lôn ba teuntang peuraturan nyang na di dalam dayah daseura. Tujuan lôn ék untuk lôn ba. Di dalam peuraturan dayah cukup keutat. Seumaju sirang jak pih keunong catat. Peulom hana ék beuet, pasti dicatat. Singoh beungoh nyan ulée meukilat. Peulom hana ék beuet, pasti dicatat. Singoh beungoh nyan ulée meukilat. Peulom meunyoe teulat tamanoe, tanyoe geutakat ngon kaya raya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. شهر تقوى وصلاة ونوال الأمم.